وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام ثم إلى أرواح جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا لروح مؤلف هذا الكتاب العارف بالله القطب الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر العلوي الحضرمي وأصوله وفروعه وشيخه ومن انتسب إليه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumih. Dan setengah daripada maksiat badan adalah wa tahjirul mubahi, mencegah al-mubah, sesuatu yang dibolehkan, mencegah sesuatu yang dibolehkan untuk diambil manfaat oleh orang lain. Tahjir itu mencegah, al-mubah itu sesuatu yang dibolehkan untuk diambil manfaat oleh orang lain. Contoh kal mar'a, seperti mar'a, padang rumput. Nah, padang rumput itu boleh aja dibolehkan aja kita mengambil rumputnya. Lalu tiba-tiba ada orang nang mah ada orang menghalang-halangi kita daripada mengambil rumput di sana. Nah itu maksiat seluruh badan itu. Artinya dosanya itu semuaan. Mata karena dosanya, tangan karena dosa, batis karena dosa, karena mencegah orang daripada mengambil hak. Inya berhak mengambil rumput di sana, inya berhak mengambil manfaat di sana, tapi kita cegah misalnya, maka kita berdosa. Dan dosanya bukan hanya di satu anggota, tapi di seluruh badan. Kemudian lagi contohnya wal ihtitabi, mencari kayu, minal mawat, daripada tanah tak bertuan. Mawat itu tanah kadada pemiliknya. Nah, itu mawat, tanah kada bertuan itu mawat. Jadi siapapun boleh mengambil kayu di sana. Ada yang mencegah, ada yang menghalang-halangi. Dosanya tuh ganal banar tuh. Karena mungkin orang penghidupan di sana. Apalagi zaman bahari ini tuh. Pencaharian kadenang wayah zaman wayah ini tuh. Pencaharian mencari kayu, orang berkabun. Kayu tuh nah dijual orang ke pasar, hasilnya sagan mau ongkosi anak bini, beri makannya anak bini, lalu kada dibulihakan. Nah itu dosanya singgenalan nang kada membulihakan itu. Kemudian lagi wal milhi min ma'danihi, mencari uyah min ma'dinihi, daripada tambangnya. Uyah itu ada di gunung, ada di laut. Jadi orang mencari uyah kada diberiakan misalnya. Mencari penghidupan orang ditangati
nang kaya misalnya penjual kaki lima tuh. Artinya dibolehkan aja berjual di sana misalnya. Tapi tiba-tiba ada razia ilegal misalnya dari Satpol PP, dari apa. Razia itu nang apa mau usir buhan pedagang-pedagang, sementara berjual di sana dibolehkan aja. Cuma karena ada oknum-oknum nah hendak mencari keuntungan, merasa inya kadada pemasukan dari situ, dirajianya taburahai orang tahamburan dagangan orang, bukahan pedagang-pedagang. Nah itu nang membubarkan itu dosanya tuh ganal benar tuh, dosa seluruh badan. Dosa seluruh badan, bukan hanya dosa di mata, di tangan, di betis, seluruhnya karena dosanya. Wan naqdain, dan mencegah orang dari mencari emas perak dari tambang. Tambang emas di mana tuh di Purok Cahu tuh ada tambang emas. Kalau tiba-tiba ada larangan, kada boleh aja menambang emas di sini, kada boleh menambang perak di sini. Orang bahari-bahari situ ha. Nah mencegah itu nah dosanya singgenalan itu. Peraturan aja, nah maulah peraturan itu nang berdosa. Karena peraturan itu hanya saja diulah oleh DPR kita. Nah, ada karena maulah undang-undang DPR, lalu DPR maulah peraturan bahwa tambang kekayaan negara, milik kekayaan apa? Hasil bumi, hasil tambang, semuaan adalah hak milik negara, kekayaan negara. Ujung-ujungnya napa wah ini? Nang nyata-nyata di tanah seorang ada tambang, tahu pemerintah ada boleh kita menambang. Ada di Jawa tuh, inya untung, inya rezekinya tuh. Begitu mula sumur, sekalinya nang keluar napa minyak tanah. Padahal sidin menabuk sumur di tanah sidin seorang keluar minyak. Tahu bukan Pertamina bukan ada ditutupnya nih tuh. Ada boleh nih tuh hukum Islam. Ada juga nang dapat ada gas. Martin maanu tanah nabuk pas keluar gas. Tahu pemerintah ditutupnya juga. Menutup itu nah, mencegah itu nah. Itu dosanya ganal kalau kita bicara hukum Islam. Kemudian lagi watahjirul ma'i, mencegah banyu. Tahjir atap kepada watahjir. Wal ma'i, mencegah banyu lisyurbi, untuk diminum, minal mustakhlafi, daripada mustakhlaf, tempat yang disediakan. Banyu itu sagan umum, ada nang memalarakan, ada nang kademberiakan. Ganal benar dosa tuh. Kalau kita Indonesia nih kada depang mustakhlaf nih. Ini musawasan nang bergantian di situ minum, bergantian orang, ya nang disediakan maksudnya. Kalau di tanah Arab itu sangat berharga nih tuh.
Kayak di Tarim itu, di mana kan daerah padang pasir tuh ada banyu-banyu nang disiapkan tempat minum, namanya itu disiapkan untuk orang banyak, untuk masyarakat. Kan banyu ngalih kalau di situ. Kan kayak di Makkah, Madinah, di Tarim, di mana hampir ada punya daerah padang pasir, hampir ada orang yang menyiapkan minuman gratis itu. Banyu putih aja, tapi kadang-kadang ada nang dibuat es atau cak istilah kita dispenser nang sekira dingin itu ada. Tapi orang ganal bang, kayak di pelataran Masjid Nabawi, kayak di pelataran Masjid Makkah itu ada tempat-tempat minum disiapkan, tinggal buka kerannya aja keluaran banyu, maka banyu zam-zam dah nang pakai es. Kalau di Tarim di mana-mana misalnya ada persinggahan, ada tempat minum, nah lalu ada nang memalarakan, nang ada membulihakan minum di sana, sehingga nalan benar dosanya itu. Wasti'malul luqatati, wasti'mali bacaannya atau kode tahjir, dan mencegah daripada isti'malil luqatah, menggunakan barang tercicir, qabla tamalluki, ya. Ujar wasti'malu tuh. Wasti'malul luqatati termasuk maksiat badan juga. Isti'malul luqatah, menggunakan barang tercicir. Di situ bujur isti'malu tuh. Menggunakan barang tercicir qabla tamalluki, sebelum dimiliki, bisyurutihi, dengan syarat-syaratnya. Syarat-syaratnya yang tersebut dalam kitab fikih. Barang kita menemukan barang tercicir, misalnya duit, kita langsung lanjakan tamakan yang haram itu, menggunakan duit, tetamu duit di jalan langsung bawa ke warung, makan wadai, makan nasi, haram itu. Dan itu maksiatnya merata ke seluruh badan. Tangan berdosa mengambil, mata berdosa, betis berdosa melangkah ke tempat situ, parut berdosa, muntung berdosa memakannya itu. Ayo, jadi dosanya meliputin itu. Jangan anggap remeh, ada duit jumpot pakai sikat. Kalau kita bertamuan duit, biasanya tercicir duit, amun binatang jarang bang, duit saja toh. Nah jadi kalau kita menemukan duit, misalnya tetamu di jalan, itu kita tuh takhir, artinya boleh memilih. Nah mana pertama kita jaga akan barang itu, duit itu kita simpaniakan. Nah kita simpaniakan, kemudian merasa kadada jua ampunnya sudah, siapa hilang kadada. Nah kita tamalluk, kita miliki itu duit. Jadi duit nang ini ku ambil duit nang ini, ku miliki duit nang ini. Nah imbas sudah kita nyatakan ini duit kita,
hanyar kita boleh memakan. Memakan itu kita lenjakan, nukar wade macam-macam. Tapi dengan catatan pertama kita makan sudah kita cari ini duit siapa. Nang kedua kita berniat mengganti kalau ada orangnya, pahamlah. Kalau ada orangnya kita niat mengganti. Kalau ada orangnya kita niat mengganti. Jadi duit ini bila pas tetamu orangnya, ini sudah ambil diumumkan. Siapa merasa kehilangan duit, siapa kehilangan duit. Tapi sementara duitnya tak pakai kita karena kebutuhan mendesak tak pakai kita. Ada bapak. Karena kebetulan kita perlu misalnya kita pakai. Ada bapak. Tapi yang jelas kita pasang niat. Artinya bila berdapat orangnya ku ganti duit nang ini. Nah, jadi kalau kita bertamuan duit di jalan kita jagakan, sebab amun kita biarkan 100.000 misalnya diambil orang nang kada tahu dihukum kena nang memakan, kasihan nang makan haram. Kita tahu hukumnya, kita jagakan duit tadi. Kita simpan ya, kita apikiakan maksudnya. Hanya kita makan duit siapa nenek, duit siapa, duit Maulana kah, misalnya, duit siapa, berapa aja, jangan dipadahi, berapa kamu hilang duit toh. Karena menang dipadahi duitku merasa banyak duitku aja. Jadi berpengaruh hilang duit. Sakin udah sabujur. Nah, gitu. Diumumkan, imbas ternyata kadada nama ngaku. Maka kita nyatakan, tunggunya tamaluk bahasanya kita nyatakan ini duit kita. Nah, imbas sudah tamaluk itu boleh makan. Menggunakan melanjakan ini boleh, tapi niat di hati bila bertemuan orangnya ku ganti. Itu nang penting benar dah. Tapi nang terbaik kalau bertemuan duit di jalan itu, bertemuan duit simpaniakan atau tadi tamalluk ini duit ampun kok. Itu nang penting tok. Ini duit sudah diumumkan duit siapa. Misalnya ada bertamu duit di majelis diumumkan. Misalnya mau makan tuh jangan di masjid diumumkan. Nabi kada ketujuh. Ini panitia harus tahu nih. Jadi bila ada bertinggalan tamu barang jemaah, jangan di masjid pengumuman siapa merasa kehilangan jam, siapa merasa kehilangan kunci, di masjid pengumuman. Nabi ada tujuan itu. Ini ngatakan penelitiannya. Nabi mendoakan lagi orang yang pengumuman di masjid tuh la raddahullahu alaik. Mudahan kada Allah bulikakan barang tuh. Kamu makan di mikrofon kantor saja atau pengumuman nang ngajak nang apa nang speaker apa itu nah tua itu siapa hilang duit, siapa hilang kunci, siapa hilang bini misalnya. Ya, ada dah hilang bini ya Allah. Bila sudah diumumkan itu kadada hanyar tamalluk dahulu ini yang penting nih. Nah ini duit kok aku menjadikan duit ini duit kok. Nah imbah itu tuh apa duit itu tuh wakapakan
Kalau hendak dilanjakan boleh aja, tapi nang paling baik duit tuh wakafakan ke masjid, langgar. Tapi sesudah tamalluk tadi, nah itu nang orang jarang tahu ada duit buat kecilingan. Diraulan aja, tamu duit buat kecilingan. Duit siapa nang dibuat tuh duit siapa? Ada boleh sebuat duit orang. Jadi sebelum dibuat kecilingan tuh tamalluk dahulu. Ini duit kok. Nah, artinya aku nang bertanggung jawab lawan duit nang ini, karena orang kada mengakunya. Orang kada nang mengklaim gitu. Jadi duit kok. Nah sudah tamalluk tuh dasar haji tadi hendak digunakan segan seorang, cuma nang paling baik wakafakan, diwakafakan. Nah, imbah diwakafakan buat kecilingan, terus sambil berniat, ini penting juga nih, sambil berniat, kalau ternyata ada orangnya, tiba-tiba datang mencari, ada orang bilang, aku aja kehilangan duit di majelis 500.000 rupiah, mencari duit 500.000 rupiah kehilangan duit, maka ada sebujur seorang tadi mau kapakan 500.000 rupiah kecilingan. Itu ada mau majelis mengganti, seorang mengganti. Sudah tamalluk. Nah, jangan datang ke panitia majelis, duit yang tadi kada jadi guru aja. Nah, ada orangnya aja mengaku aja, ada mau nih tuh. Nah, sudah tamalluk nih, sudah ampun kok duit nang ini. Lalu kuapakan ke masjid dengan niat napa? Bila ada orang nang mengaku kehilangan duit dan bujur duitnya, aku mengganti, aku nang mengganti. Ini bacaannya ini di kitab disyarah nih. Aku nang mengganti. Wa gharima badalah, dia mengganti. Banyak ada telanggar kita nek. Tamu duit 100.000 di jalan buat kecilingan, ndak mesti. Nah ya apa hukumnya? Tahu kada? Ibarat nang datang ampun datang orang, duitku je hilang aja. Kayak apa? Pasam bongkar cilingan masjid. Kayak itu kah? Membongkar cilingan masjid berdosa. Nah, mestinya dimiliki dahulu. Ini duitku, artinya aku bertanggung jawab. Nangaran seorang bertanggung jawab buat kecilingan, tanggung jawab seorang sudah. Bila ada orang yang minta ganti atau ada orang yang mengaku itu duitnya, seorang mengganti. Artinya seorang yang bawa wakaf itu seorang. Wal julusu ma'a musyahadatil munkari idza lam yu'dzar, duduk beserta menyaksikan kemungkaran idza lam yu'dzar, apabila tidak diuzurkan. Duduk aja tapi berdosa. Kenapa berdosa? Melihat kemungkaran. Tulah ke pengantin sekalinya beurkisan orang, artisnya nang kada mayu baju nito, duduk sambil mata menciling-ciling melihat, ada bepajahan mata metihe, kalau perlu menyumbang salagu-lagu, duduknya aja berdosa. Dan dosa itu bukan hanya dosa di mata, tapi dosa sebukuan awak. Mata melihat, betis melangkah, tangan kadang-kadang bergoyang juga, aja juga. Cuma ngaran seorang santri lalu ada purna empat berjugit juga. Bila melihat kemungkaran itu,
bila maitihi kemungkaran tu seorang ada kawa baling di hati barang, ya Allah ini kemungkaran ulun kada rida, ulun kada senang, lapas sam dosa, lapas dosa nang penting di hati maingkari. Tapi jangan begana di situ. Wa tatafulu fil walaimi, manyarawin. Tataful tu asa arti menganak, manyarawin. Fil walaimi pada perayaan-perayaan. Menyarawin. Sarui orang kada ada menyarawin dosa umatu, dan dosanya jangan anggap remeh nih, dosa sebukuan awak menyarawin nih. Maka menyarawin makan gencang ulang, semuaan dirasai, gaduh-gaduh soto, nasi, masak bastik, hintalo, wah ya sudah. Wahwa itu tataful ad-dukhulu bi ghairi iznin, masuk tanpa izin orang, masuk ke pesta tanpa undangan orang, tanpa saruan orang. Atau nah ini adkhalu, memasukkan mereka akan dia hayaan karena supan, karena terpaksa aja orang menyarui kita, atau seorang separak-parak, sehuyung-huyung, ngalih jujurang nih kada dikiau makan, ayo makanan jurang, paksa ayo orang mengiau. Kemudian lagi wa ayyukramal mar'u, bahwa dihormati bahwa dimuliakan seseorang, ittiqa syarrih, karena takut kejahatannya. Sidin ini bila kada dimuliakan bisa menghambat, bisa menghantam, bisa menyikat. Pas orang memuliakan sidin, orang tuh singgenalan dosanya itu. Orang tuh menghormati karena kejahatannya. Orang tuh memuliakan karena keburukannya. Orang takutan mudarat nang kembali ke orang, lalu dengan terpaksa orang memuliakan sidin. Kemudian lagi wa adamu taswiyati bainaz zaujat, tiada sama antara istri-istri. Orang bini lebih pada seikong kada sama dosa tuh. Nang nyata sama itu masalah nafkah. Nah, jadi misalnya beri bini misalnya 500.000, bini seikung beri 500 juga. Ini beri bini seikung 500, nang seikung 100.000. Lawan masalah mamalami, asal itu wajib. Nah, tapi ini untungnya dalam fikih itu ada bahasanya itu toleransi, ada pamandiran. Nah, karena itu nang ditekankan tuh saling ridha, saling mengerti. Itu nang penting benar, nang saling ridhanya itu nah, saling memahami. Karena banyak juga kayak ulama-ulama di Jawa itu nang malahan bahkan para habaib sekalipun bebas. Artinya mereka itu ngaran tugas dakwah, kadang-kadang bini aja kada tehirani. Di antaranya tuh, tapi inilah sudah saling ridha, pasti saling ridha, ada pemandiran.
Contoh nang kaya anu Bib. Nang kaya Habib Alwi bin Ali Al-Habsyi, anak daripada Sahibul Maulid. Jadi Habib Alwi itu anak daripada Sahibul Maulid itu dapat perintah dari Nang Abah untuk berdakwah dari Siwon tulak ke Indonesia. Tulak ke Indonesia sidin di Solo. Nah jadi sidin itu waktu tulak ke Indonesia itu bini sidin di Siwon itu hartan betianan tak? Haratan betianan, tapi nangaran perintah untuk dakwah tulak Habib Alwi ini ke Jawa, jadi Solo. Nah di situ sidin bebini sampai 2 kah 3 kah di Jawa itu sidin. Nah nang di Siwon itu kada tahirani lagi, kada tagilir lagi. Sampai waktu betianan nah kemudian sampai beranak dengarani Sayyid Ahmad Al-Habsyi. Nah, Sayyid Ahmad Al-Habsyi ini cucu oleh Sahibul Maulid kan para nahnya tuh. Ada pernah berdapat kuitan mulai lahir sampai sidin berumur 60-an. Lalu waktu umur 60-an asa kagenangan kuitan nih. Walaupun kada sudah berdapat mulai lahir sampai kuitan meninggal di Indonesia di Solo kada sudah tamu. Jadi sidin ini kada sudah ke Indonesia. Menjelang sidin umur 60-an tuh sidin lalu sidin berkunjung ke Solo. Kada sudah menjejak Indonesia sidin Said Ahmad nih. Akhirnya sampai sidin ke Indonesia, sampai ke Solo. Nang sidin tamuin apa? Kuburan Abah sidin aja. Kuburan Abah aja. Nah, lalu sudah berziarah di kuburan Abah sidin di Solo tuh Said Ahmad nih lalu hendak bulik. Begitu hendak bulik garing sidin. Nah, begitu garing kadalos meninggal. Lalu dikuburakan di Batatai Abah sidin Habib Alwi Al-Habsyi. Nah, jadi ujar orang Said Ahmad Al-Habsyi ini sidin waktu hidup kada tak kumpul kuitan, rupanya sidin meninggal hendak batatai kuitan dikuburakan. Nah, itu orang bahar itu pasti ada pemandirannya, pasti ada bepandiran itu pasti ada demi dakwah. Memang itu bukan bila sudah untuk dakwah untuk apa mereka tuh rela berkorban. Termasuk Habib Ali Al-Habsyi itu. Nah Habib Ali Al-Habsyi itu baisi kuitan Syarifah Alawiyah Al-Jufri. Nah, Syarifah Alawiyah Al-Jufri. Waktu artinya beranak Habib Ali Al-Habsyi, lalu baisi ading ada ini Habib Muhammad Al-Habsyi Abah Sidin nih disuruh oleh si pengarang kitab nih. Jadi pengarang kitab Sulamut Taufik ini Imam Abdullah bin Husain bin Tahir ini paguruan daripada kuitan Habib Ali Al-Habsyi. Nah, jadi pengarang kitab Sulamut Taufik yang kita bacain ini paguruan daripada kuitan Habib Ali Al-Habsyi itu Habib Muhammad Al-Habsyi. Nah jadi waktu sudah beranak Habib Ali, sudah beranak ada ading Habib Ali seikong ulih nang paguruan nih ikam wahai Muhammad ku perintahkan untuk meninggalkan Siwon pergi ke Mekah ujar paguruan nih. Tinggalkan tuh anak, tinggalkan bini, ditinggalkan untuk pergi ke Mekah. Dan ternyata sidin di Mekah memang ada hikmahnya, lalu sidin diangkat menjadi mufti mazhab Syafi'i di Mekah waktu itu. Artinya di Mekah kan kekurangan ulama nang mazhab Syafi'i. Nah, jadi sidin begitu sidin datang, sidin diangkat jadi mufti daripada mazhab Syafi'i. Ini Habib Muhammad Al-Habsyi.
Dan kada disuruh bulik lagi oleh Pak Guruan, artinya kamu ada bulik lagi ke Hadramaut Kasiwon. Nah, ada tuh pemandirannya. Ini luar biasanya orang nih, luar biasa. Binian-binian bahari juga luar biasa. Demi dakwah, demi agama, nang bujur-bujur tuh jangankan masalah harta, bahkan keluarga, bahkan jiwa mereka rela berkorban, dan itu didukung oleh keluarga. Ada protes Datu Kalampayan Sidin, Datu Kalampayan umur 30 tahun kalau Sidin disuruh raja untuk mendalami agama tulak ke Makkah. Bini hatan betianan tuh, bini hatan betianan. Tuan Aminah lah, bini Datu Kalampayan yang pertama tuh Tuan Aminah lah, hatan betianan tuh disuruh ke Makkah tulak. Maka di Makkah berapa? 30 tahun. Dan kadada bulik-bulik, ada bulik-bulik bahari telepon kadada, HP kadada, WA kadada, apalagi Instagram, ada macam ada, dan itu pasti ada pemandirannya. Amun kadada nang kadada saling ridha nih tuh berdosa benar lalakian, berdosa lalakian. Maka bila menggawi dosa apa Allah murka, menuntut ilmu kada jadi berkah ngarannya tagawi dosa. Wa nurullah la yuhda li'asi. Al ilmu nurun wa nurullah la yuhda li'asi. Ilmu itu cahaya, cahaya Allah kada akan diberi kepada orang yang maksiat. Jadi nang intinya saling ridha tuh aja. Laki jangan segan untuk minta ridha lawan bini. Bini jangan bosan untuk minta ridha lawan laki. Memang kita nih, kita akui aja, kita belaki bebini nih banyak hak-hak kita nang mungkin bini kita kada kawa manunayakan sebagaimana mestinya. Tapi sebaliknya juga banyak hak-hak bini nang kita tuh kada tetunayakan juga. Nah disitulah saling ridha diperluakan. Nang kayak bemasak tuh ada kewajiban bini sebenarnya. Itu bujur dalam fikih itu kita nang wajib memberi makan bini. Laki itu wajib memberi makan bini. Maulah nangaran diberi makan, bahasa kita fikih itu it'am, memberi makan. Maulah nang diberi makan itu nang mantah, maulah. Hah? Maulah nang mantah. Nangaran makanan tuh pasti nang siap saji, siap makan. Jadi kalau kita menjulungi bini itu baras, kita ada tamakan hak bini, tenaganya, apalagi duitnya duit bini, becari bini. Seorang mahantai aja di rumah, makinnya banyak tamakan hak. Tapi kada apa-apa, nang panting saling ridha itu aja. Saling ridha. Bila laki ridha lawan bini, bini ridha lawan laki, nyaman nampak. Ayyu mamra'atin salat khamsaha wa shamat saumaha wa ahsanat farjaha wa ata'at zawjaha illa dakhalatil jannah min ayyi abwabin sya'at.
Siapa jua binian nang itu sembahyang 5 waktu haja, puasa Ramadannya haja, taat lawan laki, menjaga kehormatannya, lakinya ridha, masuk surga dari pintu nang inya handak. Ayu mamratin matat wa zawjuha anha radin illa dakhalatil jannah min ayyi abwabin sya'at. Au kama qala Rasul. Siapapun binian mati, lakinya ridha, masuk surga dari pintu nang inya hendak. Kayak apakah bini itu tapi lakinya ridha? Wah. Jadi mencari laki itu nang paridaan. Wah, aku nih orangnya jabuan santri bungin nek. Ada boleh marasa tuh ada boleh. Yang katakan saling ridha, kita nih banyak talanggar. Ngapa ngalihnya bepada minta ridha, saling ridha aja. Bini minta ridha, kita juga sama-sama menyaai, aku minta ridha juga lo nikah, nyamannya kita. Kada kawa saben malam seminggu sekali, kada kawa sebulan sekali, kada kawa hari raya barang. Mun kawa tuh saben malam bang, mun kawa. Kada kawa balet malam kah, seminggu sekali kah? Baridaannya itu nah. Awak makan tenaga ikamanya ini binian tuh dasar bujur bang, inya besi simpun, inya betetapas, inya bemasak, inya baharaguan, melayani seorang pula, kasihan binian ninya juga. Itu gin, salah sedikit dimamai, disariki, tendangan 1000 keluar. Wa khurujul mar'ati, ya nang sampaian itulah Sayyidina Umar tuh dia Pak didatangi oleh rakyat hendak melaporkan bahwa bininya wani benar muntong pamamayan. Dan begitu sampai ke pintu rumah Sayyidina Umar, didangari si nang lalakian ni si rakyatnya nah. Sayyidina Umar tuh dimamayu nang bini. Orang bini mamamai juga. Sayyidina Umar anai Sayyidina Umar. Padahal napa anu kurang jagaunya Sayyidina Umar nih. Masalaka Umaru fajja illa salaka syaitan fajjan akhar. Tidak berjalan Sayyidina Umar nih di satu lorong, melainkan berjalan syaitan di lorong yang lain. Sayyidina Umar jalan sini, syaitan situ maliong bepapasan lawan Sayyidina Umar dua nih, syaitan dan jenis-jenisnya, kuntilanak, sundel bolong, kedua ini berdapat Sayyidina Umar. Matinya bila kita hendak berjalan di padang hantu, mengapakah di padang seram tulis di dahi Sayyidina Umar. Insyaallah syaitan menyingkir. Kita hendak menabang pohon nang bahanto. Nah, tulis itu pohon tuh Umar dulu nah. Umar. Nah, nyerbu pada nah wahai penghuni pohon, nah kami minta izin kami karena kami parlo. Pada hedul baik-baik kita nih. Nah, karena kami parlo, kami tabangai pohon nang ini. Nah, pada hanya tulis Umar, tabang lagi. Namun kada bawa padahannya teh orang sarik. Umar. Jadi syaitan dua ini Sayyidina Umar nih. Tapi ternyata ada ras terkuat di bumi. Lebih kuat daripada syaitan. Itulah perempuan.
Sayyidina Umar aja di mamainya, dia mamainya. Jadi jeneng lalakian nek, wah sama sekalinya aku baik bulik kak, kamu sanasibnya napa? Jadi lakiannya kada jadi melaporkan. Sayyidina Umar nih basudundong keluar sidin, ada si lalakian, aja sidin anak bertemu dia aku nih rakyat kok, kayak sidin, napa ikam anak berdapat dia aku urusan apa? Ada bapak wahai Amiral Mukminin, ulah nak melaporkan sifat bini ulun wani benar lawan ulun, wani benar. Tapi ternyata pian kayak 7 sekalinya sama kita. Tos dulu dada. Men sama napa? Jadi Umar, aku nih menghargai, bukan takutan. Menghargai binian aja. Amun Sayyidina Umar sarik, amun sidin purun tampar sidin ngin kao sekalian ngin betaha, tapi sidin menghargai karena bini tujuh sidin nang mana pasakan baju, nang mamasakakan, nang mengandung anak-anakku, nang menyusui, menggaduh, dan itu kada wajib nih tuh. Sampai bebinian tuh menyusui anak aja kada wajib. Matinya zaman bahari diupahakan ngelak Rasulullah kan kada langsung Sayyidah Aminah, cuma beberapa hari aja lah diberi dianu ka Halimah Sa'diyah. Kalau binian itu menyusui, itunya berhak dapat upah. Berapa kita mau upah orang? Bini, misalnya jenang bini aku aja mau upah, aku aja menyusui anak kita banyak. Ada hitungannya dalam hukum fikih. Dan itu Al-Qur'an, fa in arda'na lakum fa'atuhunna ujurahunna. Itu Quran itu. Maka jika mereka istri menyusui anak bagi kalian, berikan mereka upah. Menyusui aja nyata anak seorang tuh, yaitu berhak mereka dapat upah. Kayak apa hukum Islam nih, bujur-bujur menghargai perempuan. Jauh sebelum lahirnya Raden Ajeng Kartini, Islam sudah begitu menghargai dengan binian-binian itu. Mun sebelum datangnya Islam, binian ini jadi budak nafsu aja. Binian ini jadi budak nafsu bagi lelakian dari apalagi para raja-raja itu ada kisah. Nang di Eropa, nang di Romawi, binian tuh bahkan binian tuh kau bergiliran dianggap piala bergilir, kau diinjam makan karena menyambut ikam bini ikam aku injamnya sama malaman dia, nah berupan. Nah, itu hanya sifah ngarannya, sifah min sifahil jahiliyah. Islam datang, ajaran tuh semuaan dimusnahkan, dihapus. Nah, itu Islam menghargai. Wah ini ada di YouTube tuh ajaran yang hanyar kayak itu tuh ada Allah, ada bipa viral juga tuh Gus Samsudin kan tuh sebetulnya nonton. Ay bipa. Ya. Tukaran ada di viral nih. Alhamdulillah Gus Samsudin ditangkap polisi sudah, alhamdulillah. Artinya dia gurunya ikam bila panding suka sama suka ya lebih suka sama suka bah kaja nyamanan itu. Wa khurujul mar'ati, keluar bini-bini muta'athiratan berminyak harum, mutazayyinatan bahiyahiyas dengan niat maagaki orang, menghadapi laki liur basi, menghadapi orang luar biasa bebingking bemake up macam-macam. Binian keluarnya binian muta'athirah berminyak harum. Unsagan siapa? Sagan lalakian lain. Aw mutazayyinatan bahiyahiyas, sagan siapa? Sagan lakian lain. Nyaman orang maitihi lawan dia aku terpesona. Seorang bisa laki walau masturatan, sekalipun tertutup tapi minyak harumnya tuh
Minyak harum itu mandingur itu nah. Jadi binian tuh paling baik minyak harum tuh nang aromanya tuh kada menyengat, nang kada mandingur. Cari minyak harum khusus binian nang aromanya tuh kada mandingur, kada mahambur tuh nah. Wa bi'izni zaujiha, keluarnya bini-bini dengan izin lakinya. Idza kanat, apabila adalah bini-bini itu tamurru 'alar rijalil ajanib, lewat atas laki-laki nang bukan muhrim. Walaupun izin laki, karena ini kebutuhan laki, kebutuhan suami. Kemudian lagi termasuk maksiat badan, wasihru, sihir. Cinta ditolak, sihir bertindak. Wal khuruju an taatil imam, keluar daripada mentaati imam. Imam nang sah, anak beruntak lawan Jokowi karena Anies kada terpilih, lalu protes unjuk rasa. Ada boleh hendak seorang mendukung Anies, orang banyak Prabowo, napa haber? Wa tawalli ala yatimin aw masjidin aw liqada'in aw nahwi dzalik ma ilmihi bil ajzi anil qiyam bitilkal wazifah. Wa tawalli, ma urusi, ala yatimin, atas anak yatim, aw masjidin, ma urusi masjid, aw liqada'in, atau ma urusi qada'in, bagi qada itu jabatan. Jabatan qadhi, jabatan nang apakah? Mau urusi anak yatim, urusi masjid, atau mau urusi satu jabatan. Au nahwi dzalik, atau seumpama yang demikian itu, ma'a ilmihi, beserta tahunya dia, bil ajizi, dengan lemah, anil qiyami, daripada melaksanakan bitilkal wazifah, dan itu tugas. Padanya tahu bahwa itu ada kaum menunaikan tugasnya tuh, ada kaum menunaikan tugasnya tuh. Tapi nangaran tapandang gajinya, tapandang duitnya, tetap bercalon juga. Calon jadi DPR, seorang nggak ada suah napa-napa jadi DPR napa? Min alamatis sa'ah, tanda kiamat itu tadyi'ul amanah, tadyi'ul amanah, tersia-sia amanah. Amanah itu tersia-sia. Idza wusidal amru ila ghairi ahli fantadhir sa'ah, apabila diserahkan perkara kepada nang bukan ahlinya, hadangi kiamat. Parak benar sudah kiamat. Nang kada ahlinya jadi ini, nang kada ahlinya jadi itu. Ada masyarakatnya tahu penting duit. Nang kada ada pengalamannya tahu nang penting duit. Wa iwa'udz zalim, dan mendukung orang zalim. Mendukung orang zalim. Asati iwa itu menempatkan, mendukung, mendudukakan orang zalim. Nyata-nyata sidin itu zalim, tapi kenapa dipilih pulang? Ay, sidin beri duit. Dosanya tuna. Sidin waktu menduduk tuh zalim lawan rakyat, peraturan macam-macam yang menyakiti rakyat. Begitu pemilihan didudukakan pulang, dipilih pulang. Dosanya sing genalan itu, dosa sabukuan awak.
Wa man'uhu man yuridu akhdhal haqqi minhu, dan mencegahnya dia akan orang yang menghendaki akhdhal haqqi, mengambil hak, minhu daripada si zalim. Ada orang yang hendak melawan si zalim itu, dihalang-halanginya, dicegahnya. Wa tarwi'ul muslimin, menakut-nakuti orang muslim. Wa qat'ut tariq, merampok. Wa yuhaddu bihasabi jinayatih, merampok itu akan dihukum bihasabi jinayatih, dengan sekira-kira kezalimannya. Imma bita'zir, bisa dengan ta'zir, hukuman ta'zir. Ta'zir itu efek jera, seperti ditahan, dipenjara. Atau biqat iyadin warijilin min khilaf, dengan memotong tangan dan batis berselisihan. Kalau merampok itu banyak benar dirampoknya, tergantung berat kadenya kasus perampokan itu. Bisa juga dengan hukuman terberat seorang perampok itu bisa dengan diputuk tangan kanan, tangan betis kiri, sehingga kada merampok lagi. Satu, au biqatlin, atau dengan dibunuh, dipancung. Dua, wasal bin, dan disalib. Disalib tuh jasadnya tuh digantung di tihang. Jadi pelajaran bagi lain, inilah hukuman bagi orang yang melakukan perampokan. Wa minha, setengah daripada maksiat badan, adamul wafa bin nadri, tiada menunaikan dengan nazar. Tiada menunaikan dengan nazar. Benazar, nazar tuh harus tahu, ngaran nazar itu disuarakan, dimuntung. Amun di hati aja kada nazar. Aku benazar bila aku naik kelas ziarah ke Kalampayan. Ziarah ke Besirih misalnya. Benazar. Tapi yang penting nih harus tahu di hukumnya adalah nazar itu hanya sah bila dikaitkan dengan perkara sunat. Jadi nazar itu kada sah bila dikaitkan lawan perkara wajib. Aku bernazar sembahyang 5 waktu. Aku bernazar puasa bulan Ramadan. Ada boleh. Nazar itu kada sah bila dikaitkan dengan yang haram. Aku bernazar artinya bila aku lulus sekolah, bernazar berzina. Misalnya, tidak boleh itu. Nazar kada boleh dengan nang mubah. Nang mubah tu aku bernazar bila aku naik kelas, aku makan 3 kali sehari. Ada sah juga nazarnya. Atau nang makruh, aku bernazar bila lulus sekolah aku beruku sebungkusan habis. Ada boleh juga. Jadi nazar ini hanya terkait dengan nang sunat. Dan nang sunat itu kalau dinazarkan jadi wajib. Jadi wajib. Jadi bila hendak ganal pahala, pahala wajib itu, pahala wajib itu 70 kali lipat ganalnya pahala. Nazarakan. Misalnya aku bernazar bila hendak sembahyang aku bersiwak. Maka setiap kali bersiwaknya hendak sembahyang tuh wajib dan dapat pahala wajib. Tapi kamu harus hati-hati. Bila kada bersiwak berdosa. Nang nyaman tuh nazarnya itu aja. Aku bernazar. Nah, ini siwak sudah ada di tangan. Ini siwak sudah di tangan. Tolak kamu langgar ke masjid. Aku bernazar kena bila aku hendak sembahyang zuhur nih aku bersiwak. Nah, siwaknya sudah ada. Jadi itu aja itu hendak dapat pahala ganal. Ini kisah hendak mencari pahala ganal nih. Pahala ganal.
Aku bernazar bila artinya anak sembahyang neng ini nah. Misalnya kita menuju ke masjid sembahyang Isya. Ini siwak sudah ada yang bawa. Aku bernazar bila anak sembahyang Isya ini aku hendak bersiwak. Bernazar, suara akan aku bernazar tuh. Suara akan aku bernazar tuh. Jadi nazar itu nazar tabarrur ngarannya nang kada napa-napa. Aku bernazar bila aku sembahyang Isya nang ini Isya nang ini aku bersiwak. Siwaknya sudah ada di tangan. Amun nazar nang orang pamalar ya nang itu menghadang Tuhan dulu baik. Hanya bernazar. Aku bernazar bila anakku lulus jadi polisi. Aku bernazar bila anakku lulus jadi tentara. Aku bernazar kaina hendak memberi makan anak yatim, misalnya. Itu menghadang Tuhan dahulu berbuat baik. Hanyar. Itu nazar orang pemalar. Kayak sembahyang kayak bulan puasa nih gina. Anak genal puasa, anak genal pahalanya misalnya. Kan sahur sunat. Bersahur sunat kala nazar kan? Aku bernazar sengaja aku bernazar untuk bersahur sagan puasa esok hari. Jadi bersahur itu tuh wajib hukumnya. Dapat pahala wajib karena dinazarkan. Pahala 70 kali lipat tuh. Maka bulan puasa aku bernazar bersahur subuh ini sagan puasa esok hari. Jadi jadi wajib pahalanya itu tuh ada pahala sunat. Tapi diitihin nang sekira nang sunat itu kita tagawi. Hendak buka puasa iftar dengan sunat, buka puasa dengan kurma, yalah. Nah kurmanya sudah ada, amun kadada habis kita abut kena. Nah, kurmanya sudah ada di rumah bersiapan nazar. Aku bernazar. Jangan umum nazar tuh. Aku bernazar hari ini puasa hari ini aku berbuka dengan kurma mengikuti sunnah Nabi. Nah maka asalnya buka puasa itu sunat dengan memakan kurma karena mutabah lawan Nabi, dinazarkan jadi wajib, dapat pahala wajib tuh. Tapi puasa hari ini aja amun dinazarakan kena amun umum. Aku bernazar bila aku buka puasa dengan kurma, pas kurmanya kedada berdosa. Pas kedada makan kurma berdosa. Pas kada ingat. Nah, ini apa? Wal wisalu bisawm, maksiat badan juga menyambung pada puasa. Menyambung puasa, kada enak buka. Puasa bersambung ngarannya. Islam tuh sampai maharam makan itu daripada Islam tuh kada hendak memudaratakan pemeluknya. Wa akhdhu majlisi ghairih, mengambil tempat duduk orang lain. Nggak boleh. Apalagi di masjid misalnya, ini aku sini kedudukanku, aku mulazamah sudah, aku istiqamah sudah. Ada masjid ampun Allah Ta'ala. Ada ampun kedudukan aku di sini, kedudukan kami sini ada. Au zahmatuhu, atau mengajal zahmat itu bersesak-sesaknya dia. Al-mu'dhiyah, mengganggu orang.
Au akhdhu naubati, atau mengambil giliran orang. Misalnya gilirannya azan hari ini si Ano, orangnya ada aja. Cit, jamnya mama Ano nyaman nak tampil karena di calon mintuha misalnya. Ini boleh enggak? Siapa nang azan itu nang kamat, itu haknya. Siapa nang azan itu nang kamat, ada boleh. Azannya Maulana, kamatnya jadi ini misalnya. Tak ambil hak nih tuh bepada. Nah itu diantara maksiat-maksiat badan. Faslun ay hadza faslun tajibu taubatu, wajib tobat, minadz dzunubi, daripada dosa, fauran, segera, ala kulli mukallafin, atas tiap mukallaf. Wahia, bermula tobat itu an-nadamu, pertama menyesal. Jadi bila ada kita tegawi dosa, kita sesali, kita sudah masuk dalam tobat. Menyesal, aku menggawin itu aja. Kemudian wal iqla'u, bercabut diri, artinya bercabut dari maksiat nito, baampeh daripada maksiat nito. Yang ketiga wal azmu, bertekad ala alla yauda ilaiha, bahwa tidak mengulangi dia kepada itu dzunub. Alla yauda, bahwa tidak mengulangi dia ilaiha, kepadanya dzunub, kepadanya dosa. Dan yang dinilai Tuhan itu waktu di mana kita berada. Kayak kita di majelis kita ganang dosa nang siang tadi, lalu kita sesali dan kita baampih daripada manggawin itu. Kan kita saat ini kan kada menggawi lagi nih, ikhlak ngarannya nih. Kemudian di hati tanamakan, aku ada hendak lagi mau ulangi. Nah, perkara isuk hari tagawi pulang itu kada merusak lawan tobat. Karena isuk belum tentu kita hidup. Isuk belum tentu kita berumur. Isuk belum tentu kita ada kesempatan untuk mengulangi. Jadi nang ianya ya kita nih aku bertekad kada akan lagi mau ulangi. Isuk hari urusan Tuhan, rahasia Tuhan, kada tahu aku isuk hari itu. Barangkali aku mati malam ini. Itu. Nah perkara ternyata isuk berumur, kenapa pulang nih Mek? Perkara artinya isuk kita berumur, lalu tagawi pulang maksiat, itu kada merusak lawan tobat kita nang malam ini. Kada merusak tobat kita nang malam ini. Nang malam ini tobat kita sudah menghapus dosa nang sebelumnya. Artinya esok hari dosa biasa pulang, nangaran dosa biasa, tobat biasa pulang. Tagawi pulang, tobat biasa pulang. Tagawi pulang, tobat biasa. Artinya innallah la yamallu hatta tamallu, Allah Ta'ala kada akan bosan menerima tobat kita sehingga kita nang bosan untuk minta ampun tobat kepada Allah Ta'ala. Selama kita kada bosan lawan Allah untuk minta ampun, maka Allah kada akan bosan untuk menerima tobat kita, untuk maampuni dosa kita. Wal istighfaru, dan meminta ampun lawan Tuhan. Wa in kana dzambu tarka fardhin, jika adalah dosa itu meninggalkan kewajiban, qadahu, dia qada kewajiban itu. Au tabi'atan li adamiyyin, atau hak bagi manusia. Hak bagi manusia itu nang apa? Menguyai orang, menyambati orang. Qadahu, dia tunaikan,
itu hak au istardahu atau dia minta ridha akan si manusia itu. Dia tunaikan itu misalnya berupa hutang duit, tunaikan bayari, atau bila kada kau bayari juga minta ridha. Kalau berupa duit haknya bayari, bila kada kau bayari minta ridha. Bila bujur-bujur kada kau bayari sampai mati hari kiamat kan Nabi nang bayari akan. Asal bujur kada berduit membayari. Ini Nabi mengatakan kalau kita berhutang lawan orang kada berduit sampai mati kada kau membayari, Nabi nang membayari akan selamat kita asal ada niat hendak membayari hutang. Tapi bila kada ada niat membayari hutang, duitnya ada aja. Buktinya nukar HP kawa, nukar baju kawa, nukar amas kawa, nukar sepeda kawa. Tapi hutang kada kawa. Nah, ni tunang pahala dikakat orang ngenata. Pahala dikakat orang diambil orang. Nah pahala ikam, pahala sembahyang, pahala haji. Hendak membayaran duit kada payu lagi di hari kiamat, kada payu lagi. Kalau hutang itu, kalau hak itu berupa menyembati orang, manguyai orang, kita minta ridha, cagaran bakalahe. Akulah minta ridha lawan ikam misalnya karena aku menyembati ikam bungol. Aku minta ridha lawan ikam karena aku menyembati ikam hirangan misalnya. Ada simpayuan misalnya. Nah, sarikinya bakalahe. Nah lebih baik anu aja sudah baca kayak apa caranya nih tak? Baca ayat 4 hadiahi pahalanya, hadiahkan pahala ayat 4 itu lawan orang yang kita kuya. Tapi jangan lagi dikuya orangnya. Intaha, nah habis lah. Nah itu intaha berkesudahan maqaddarallahu jam'ah, sesuatu yang Allah takdirkan menghimpunnya. Wa arju, nah ini harapan wali kutub, ini nah harapan wali kutub ini doa wali kutub ini mustajab. Wa arju, dan aku berharap minhu subhanah, daripada Allah, ayya umma nab'uh, bahwa Allah mengumumkan. Allah apa? Aku berharap dari Allah ayya umma, bahwa Allah itu apa? Nab'uh kan berjandingan nab'uh kah? Nab'ah. Bujurin apa sih nab'uh juga, bujur aja juga. Ayya umma, bahwa Allah umumkan naf'ahu, akan manfaat ini kitab. Di sini naf'uhu barisnya juga, matiku takun ibu nikam. Wa yukthira, dan Allah perbanyak fil qulubi, pada hati, waq'ahu, pengaruhnya. Wa atlubu, dan aku menuntut, aku meminta, mimmanit tala'a, dari orang yang memutalaahi, alaihi, atas ini kitab, min ulil ma'rifati, daripada orang yang punya pengetahuan, wara'a, dan dia melihat pada ini kitab, khata'an, tersalah, au zalalan, atau kegelinciran, ayunabbiha, bahwa dia menjagakan, ala dzalik, atas itu kesalahan atau kegelinciran, birraddis sarih, dengan raddis sarih, pengembalian yang jelas. Nah, bila memang ada kesalahan pada kitab kunang ini jesiden, bujurakan liyah zaran nasu, sakira menghindari manusia, minit tibai, dari mengikut aku. Sakira orang jangan tak umpati aku nang tersalah ini jesiden, antawadunya siden, tak umpati aku ala ghairis sawab, atas selain nang benar.
Fal haqqu, maka bermula kebenaran, ahaqqu ayyuttaba'a, paling berhak bahwa diikuti. Wal insanu, dan manusia, mahallul khata'i wan nisyan, tempatnya salah dan lupa. Rabbana ighfir lana, wahai Tuhan kami, ighfir lana, ampunilah bagi kami, wali ikhwanina, dan bagi saudara-saudara kami, alladzina sabaquna bil iman, mereka-mereka yang mendahului kami dengan iman. Jadi nang dapat doa ini orang-orang nang meninggal dengan membawa iman. Artinya bila meninggal kada beriman, kada bermanfaat doa-doa kita. Asal orang tua mati beriman aja, maka doa-doa nang hidup itu pasti bermanfaat. Ini Tuhan melajari. Jadi siapa doa kada bermanfaat, jadi siapa ma'arwah kada bermanfaat, jadi siapa mahaul kada bermanfaat. Haul arwah menuju hari ma4 hari itu mendoakan orang nang mendahului kita nang sudah mati. Dan bila mereka tuh beriman aja, doa kita pasti bermanfaat. Seandainya kada bermanfaat, seandainya kada sampai, Allah kada akan melajari doa. Ini Allah yang melajari doa ini di Quran. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wahai Tuhan kami, ampuni bagi kami, ampuni bagi saudara-saudara kami yang mendahului, artinya nang mati berdahulu, tapi bil iman, dengan membawa iman matinya. Wala taj'al fi qulubina, jangan engkau jadikan pada hati kami, ghillan, dengki, lilladzina amanu, bagi orang-orang beriman. Rabbana innaka raufur rahim, wahai Tuhan kami, sesungguhnya engkau rauf, maha pengasih, rahimun, maha penyayang. Allahumma, ya Allah, maghfiratuka, keampunan engkau, awsa'u, lebih luas, min dzunubina, dari dosa-dosa kami. Warahmatuka, rahmat kasih sayang engkau, arja, lebih diharap, indana, di sisi kami, min a'malina, daripada amal perbuatan kami. Amun amal kita kada kau diharap, ibadah kita kada kau diharap, nang diharap tuh kasih sayang Tuhan, rahmat Tuhan. Kita kau beribadah aja, rahmat Tuhan. Kita kau menuntut ilmu, rahmat Tuhan. Kita kau membaca Quran, rahmat Tuhan. Jadi rahmat Tuhan yang diharap tuh. Amal ibadah kita kada kau diharap, kada kau diingkuti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, wa kana al-faragh min imla'ihi, adalah selesai daripada membacakan ini kitab, ditulis oleh murid Sidin, Fatihata Rajabin, permulaan bulan Rajab, sanata, pada tahun 1242 Hijriyah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Tamat membacakan kitab nang ini pada tanggal berapa? Saban berapa Saban? Tanggal 21 Sya'ban 1445 Hijriah. Nah, alhamdulillah, ya kah? Tanggal berapa? 21 Sya'ban, yalah. Malam, berarti malamnya kalau bulan Arab itu isuk, berarti tanggal 22 Sya'ban kita nih. Malam 22 Sya'ban, malam Ahad 22 Sya'ban 1445 Hijriah. Malam Ahad 22 Sya'ban 1445 Hijriah.
bertepatan dengan 2 Maret, iyalah, bertepatan dengan 2 Maret 2024 Masehi. Iya, neta. Adapun sanad kitabnya, ijazah kitabnya, alhamdulillah kita dapat ijazah dari, catat tak bila hendak, arwi hadzal kitab, kita riwayatkan ini kitab, an syaikhina, daripada guru kami Tuan Guru Ki Haji Muhammad Bakhit. Nah, Guru Bakhit Sidin dari Abbasidin, Tuan Guru Haji Ahmad Mugni. Nah, Tuan Guru Haji Ahmad Mugni dari Guru Sidin Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Sayyid Muhammad Amin Qutbi itu wali kutub tuh, mengambil daripada Guru Sidin Sayyid Husin Aidid. Sayyid Husin Aidid mengambil daripada Guru Sidin Sayyid Idrus bin Umar Al-Habsyi. Nah, Sayyid Idrus bin Umar Al-Habsyi ini mengambil daripada pengarang ini kitab Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Husin bin Tahir Ba'alawi. Nah, dikit aja sanadnya. Kita dari Guru Bakhit, Guru Bakhit dari Abbasidin Tuan Guru Ahmad Mugni, dari Guru Sidin Sayyid Muhammad Amin Qutbi, daripada Sayyid Husin Aidid, daripada Sayyid Idrus bin Umar Habsyi, daripada pengarang Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Husin bin Tahir Ba'alawi. Al-Fatihah.